Sebelezothutho lithi inxalenye yophando lwayo kwingozi yebhasi yaseLimpopo nesube imiphefumlo yabantu abangama-43 kuwo lawo N1 ngaphandle kwaseMakhado ngokuhlwa ngecawa luzacela kwizityholo zokungakhathali kwamagosa ezendlela. The signal was clear. It was a directive for their assassination sanctioned at highest level within the state security structure. Lo wayesakubanga usihlalo webhunga lomkhosi wezokhuselo waseTranskei uNjengele Bantu wolomisa uthi ukugwindwa kwamatshantliziyo amane awaziwa ngeCraddock 4 kwenziwa ngabom ngurhulumente wengcinezelo. Captain Bafana Bafana uRonwen Williams uthi umoya uphezulu kwinkampu yeli qela phambi komdlalo walo wokugqibela ukuzibekela indawo kwindebe yehlabathi onyaka ozayo neRwanda ngokuhlwa nje. Sinamkele kwindaba zethu Wanda Mendodwa, Ndaba noPhumza Sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzontsundu. Sebelezothutho lithi inxalenye yophando lwayo kwingozi yebhasi yaseLimpopo nesube imiphefumlo yabantu abangama-43 kuwo lawo N1 ngaphandle kwaseMakhado ngokuhlwa ngecawa luzaxela kwizityholo zokungakhathali kwamagosa ezendlela. Le bhasi ibisuke eMpuma Koloni isingise eZimbabwe ngethuba iphuma endleleni kuwo lawo N1. Amanye amalungu osapho lwamaxhoba engozi yebhasi eLimpopo afuna impendulo nanjengoko ethe gqolo ukukhangela izihlobo nezalamane zazo. Oku kuza emva kokuba kubhubhe abantu abangama-43 kwaye inkitha yabanye bonzakele kwingozi yangecawe ngaseMakhado eLimpopo. Ukanti olunye usapho luthi luphuma lungena kwizibhedlele zeliphondo lukhangela umntana walo ononyaka ezelwe. For us to be here, we are still busy looking for the kid of my wife's young sister who was inside the bus. Yeah, so we are now going to another certain hospital which is at Njelede. Inkampani Blue Circle Buses neqeshise ngebhasi kwinkampani yakwa-DNC imunca intupha ngelithi le bhasi ibisemgangathweni. We also want to get information as to what actually transpired or what has caused the accident and how many people were injured, how many deceased, how best can we help each other. Iphike ema ngomlenze omnye ke ukuba le bhasi ibikhwelise abantu abangaphaya komlinganiselo. When we hire buses out to people, we encourage everybody to adhere to the traffic regulations so that our national roads are safe to all road users. We do not encourage people to load excess of the limited numbers. Ngethuba ityelela abo balele ngendletyananye esibhedlele usodolophu waseMakhado uxekeka nobomi amagosa ezendlela aseMpuma Koloni watsho esithi khange awenze umsebenzi wawo. From Eastern Cape to here, the bus being overloaded with an overloaded luggage. So it means that the traffic officers are not being strict. Something is not happening on the road that's supposed to be happening. Unqwalile ukuba abo balele ngandletyananye esibhedlele bachacha kuhle. Most of the patients, however, they are getting much better with the exception of a small child whose feet are still hang up, and my doctor is telling me that it can take 5 to 6 weeks while she's like that. Unobangela wale ngozi uyaphandwa nanjengoko inkqubo yokuchonga amaxhoba iza kuqala kungekudala. Bephekwa esophulwa kwakhona namhlanje ngamalungu ekomiti yesikhawu epalamente usekela umkomishina lamapolisa kuzwelonke onqunyanyisiweyo uNjengele Shadrack Sibiya nalapho beveze lakhe icala lobungqina ngakwizithyolo ezenziwa ngumkomishina lamapolisa KwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi. uSibiya ukhanyele ukuba ubandakanyeka kwizenzo zolwaphulo mthetho watsho esithi abo bamtyholayo mabeze ngaphambili nobungqina. Amalungu ekomiti yesikhawu epalamente namhlanje axine ngemibuzo uGeneral Shadrack Sibiya kulandela ubungqina bakhe bayizolo ebuzwa ngamanyathelo awathabathayo xa ekrwecwa emnxebeni ngusomashishini uBrown Mokgotsi
Malunga neenkcukacha zobuntlolo eziphathelene nobomi bakhe, uthe wazixela kumkomishinala kazwelonke. Firstly, I indicated yesterday that the moment I got these calls from Brown Mokgotsi, I said to the National Commissioner, there's a strange call that I found from a person who called himself Brown. But he was telling me more about me being careful, that crime intelligence is following me and they are working on me and all those things. And then he said, no, continue meeting him, and where possible you can even record him. But it didn't go to a point where I recorded him. Uhlabele mgama kwaSibiya isithi zange akubone njengento exhalabisayo ukuba uBrown Mokgotsi uneenkcukacha zobuntlola. Ilungu le-ANC epalamente uXola Nqola ubuzelo kaSibiya okokuba njani angaxhalabi xa ixelelwa iinkcukacha ezilolu hlobo ngumntu ongenanto yokwenza nobuntlola. This person comes to you as a deputy national commissioner, brings an information about your intelligence services, not about what is happening in the community that will help you execute the mandate that you have. So this is different. I agree. It is important that you work with communities, get information, but this is different. A civilian comes to you, gives you information about your intelligence services. Did it not concern you that how did a civilian get hold of this kind of information as a person given a responsibility to manage and control the police service? No, it didn't concern me. Why? Because when someone comes to you with information that helps your cause, you do give attention to such information. I cannot be worried about the fact that this person is giving me information that is actually saying to me, look over your back. Kananjalo uvakalisa ukungonwabi ngokuxinwa ngemibuzo lilungu le-MK Party epalamente umnumzana David Skhosana nanjengoko ethe ulala ngengubenye noGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Nakubeni kunjalo kaSkhosana uvakalise ukungonwabi naye ngaloo nto kodwa inqene lenguSibiya lithe aligunqe kwinto eliyithethileyo. Sekela mphathiswa wezokhuselo kweli nowayesakubanga usihlalo webhunga lomkhosi wezokhuselo kwiphandle iTranskei uNjengele Bantu Holomisa xelele inkundla eqhuba uphando ngokubulawa kwamatshantliziyo amane awaziwa ngeCraddock 4 ukuba ukugwindwa kwalamatshantliziyo mane ngomnyaka ka-1985 kwenziwa ngabom ngurhulumente wengcinezelo. Lo kaHolomisa benika ubungqina bakhe kwinkundla ephakamileyo yaseGqeberha echophele oluphando namhlanje. Iphinde yathabathisa kwakho ngalentsasa inkundla ephakamileyo yaseGqeberha nechophele uphando ngokufumanisa insusa mabandla yokugwindwa kwamatshantliziyo amane awaziwa ngeCraddock 4. uMatthew Goniwe, uFort Galata, uStelo Mhlawuli noSpero Mkhondo bagetyengwa ngomnyaka ka-1985 ngamapolisa urhulumente wengcinezelo. Namhlanje usekela mphathiswa wezokhuselo kweli nowayesakubanga usihlalo webhunga lomkhosi wezokhuselo waseTranskei uNjengele Bantu Holomisa uxelele inkundla ukuba ukugwindwa kwalamatshantliziyo mane kwenziwa ngabom ngurhulumente wengcinezelo. Matthew Goniwe and others were to be permanently removed from society. The signal was clear. It was a directive for their assassination sanctioned at highest level within the state security structure. Lo kaHolomisa uthi ikomishoni yenyaniso noxolelwaniso iTRC yafumanisa ukuba naye buqu kwakukho iyelenqe lokumgwinda. TRC also uncovered an assassination plot against me. A group had been mobilized and found in possession of large caches of arms. They were intercepted by the Transkei security cluster then. uNjengele Bantu Holomisa ukwagxeke kabukhali lowo ungasekhoyo wayesakubanga umongameli worhulumente wengcinezelo uFW de Klerk ngokungenzi into ngokugwindwa kweCraddock 4 nangona wanikwa bonke ubungqina. Who came up with this terminology is none other than South African government and their security lead personnel. So that was in their veins.
Ukanti lowo wayengungqondongqondo ekubulaweni kwamatshantliziyo uEugene de Kock nowaxolelwayo iTRC ngokubulala iCraddock 4 akazukwazi ukunika ubungqina ngomso koluphando nanjengoko kuthiwa uye wagula kakhulu. Umbutho wabaqhubi beteksi iSantaco KwaZulu-Natal uxhalabile lizinga elikhulayo lengozi zezithuthi ezithutha abantwana besikolo okuze emva kwengozi yeteksi nebikhwela abantwana besikolo izolo. Namhlanje iSantaco ityelele irenki yeteksi eChesterville eThekwini ngelokufakana imilomo nabaqhubi beteksi ngokuphathelene nendlela yokuziphatha ezindleleni ukuze zehle ingozi ezikumila kunje nezithe gqolo ukwehla kweliphondo. Indibano yabaqhubi beteksi namhlanje izemva kweentlekele zengozi eziliqela kwiphondo laKwaZulu-Natal. iSantaco namhlanje iphume iphulo loqinisekisa ukuba abaqhubi baqhuba ngokhuseleko bengekho phantsi kweempembelelo zotywala. Sikhuluma no-driver ukuthi sicela ukuthi benze sure ukuthi banama-PRDTP, banama-drivers license, abashayeli imoto bephuzile, abashayeli imoto balayishe kakhulu i-overload, beqe ijubane elibekiwe emgaqweni. So sithi nje i-road safety ibaluleke kakhulu. Umnumzana Zondi ukwabongoza abanini beteksi ukuba baqinisekise ngelithi imoto zabo zikulungele ukuba sezindleleni ukuze bangagaxeleki ezingozini abahlali. Bese sicela ke nakubanikazi bemoto ukuthi siyabacela nabo ukuthi abanikeze o-driver imoto ezisesimweni somgwaqo, banganikeze o-driver imoto ezingekho right ngoba ukuthi kujakhwe imali. Akukhunjulwe ukuthi kunama-passenger la abalulekile engafanele ukuthi sigcine siwabulala. Abahlali bathi zibashiya bothukile ingozi ezenzeka kwindlela zeliphondo. Ngeke uthi ngake ngathi ngigodwa ngemafam ngokubana ngoNovember. Ngathi lendapha la ilamoni kodwa yaseMartini. Ngabona kuwe i-truck liwelawa lawa ngohlangothi impela yonto yangikhathaza kakhulu. Indaba okuthatha eqhamuka imoto ezindala izona imoto ekwazi ukugcina sezenza ingozi ngendlela engafonakala emgaqweni. Okubalekile ispeed. Ungagijimi uma uhamba ngetekisi. Nalabo abathutha izingane omalume abehlisa ispeed ukuze sigweme ingozi emgaqweni. Eliphulo lanamhlanje leSantaco liza nje emva kwengozi eMasikizi ethe yashiya kwenzakele abantu abali-18. Sisanqunyanyisiwe izifundo kwidyunivesithi yaseFreystata kwikhampasi yaseBloemfontein kulandela uqhankqalazo luqhambuke kwiveki ephelileyo emva kokuba le dyunivesithi irhoxise ukubhalisa kwethutyana kwabafundi. Ngecawa abafundi baye bavala le khampasi befuna ukuba eliziko liguqule isigqibo sokumiswa kokubhaliswa kwethutyana kwizifundo zonyaka ozayo. Kusenjalo phezulu kwikhampasi yaseQwaqwa kuqhambuke uqhankqalazo lukhatshwa ludushe nolubonakala abafundi betshabalalisa isakhiwo kwividiyo nethendi kumakhasi onxibelelwano. Ngoku siqhagamshelana nentatheli yethu uNqobile Madlala eseBloemfontein. Nqobile, khawusixelele ngokuqhubekayo kule dyunivesithi yaseFreystata. Lisa, abafundi bakhala bayayithulisa ngemva ukuthi bethole isimemezelo sokuthi abaphume bapheleke la eQwaqwa e-university la abafunda kuyona ukuthi behambe baye emakhaya emva ukuthi isiteleka lesi sibone kulimazeka i-university la abafundela kuyona. Baphumile ke manje bayahamba iningi labo bakhala ngokuthi abazi ukuthi bazophuma balibangisephi ngoba baphume endaweni ezikude, baphuma ko KZN ko Gauteng, abazi ukuthi bazokwenza njani. Kodwa namhlanje kuyacaca ukuthi fanele bangalali la. Sike sakwazi ukuthi sikhulume neSRC ongumongameli wabo osichazele kabanzi ukuthi njengamanje kuzokwenzakalani. Kodwa ke okunye okubuhlungu ukuthi omunye wabafundi usesibhedlela njengamanje. Asilalele ukuthi utheni. We are still engaging with management for better conditions because we did have an engagement with them last week, Friday, and then we negotiated some terms to say that instead of scraping off the whole thing of our provisional registration, can we rather than also prioritize NSFAS students to say if you have confirmed funding, can you then
provisionally register irregardless of your historic debt. We were able to reach that conclusion, and then we also said that if you have financial aid, you should then be able to register as well. Where our concessions then got a bit difficult is when we got to discussing the cap, because the institution is then saying that the cap that they are willing to work with at the moment is if you are owing 30,000 and below, and as it stands, it seems that majority of the students are owing above 50,000. Umongameli ke wabafundi lo uyachaza ukuthi kunzima kakhulu for abafundi laba bathola uxhaso ku government njengamanje ke ilokho abazama ukuthi bakulungise ikahle kahle nenyuvesi, kodwa ke akahambi kahle. Siyezwa ukuthi kuthiwa kuzobe kune meeting kusasa la bezobe bekhuluma khona ngayo le ndaba, ababona ukuthi bazophuma babheke phike njengabantu abama students kanye ne university. Sibambe ngazo zibini kwintatheli yethu Nqobile Madlala siqhagamshelana naye nengqo ekwi-University yase-Freystata. Ujongene nezemfundo kwiphondo laseMpumalanga uLindi Masina uthi liqulela ligangathi isebe lakho kulungiselela ukuchotshelwa kwemviwo zematriki zalonyaka. Masina uthi baliqinisile ukhuselo ngelokuthintela ukubiwa kwamaphepha emviwo kuquka nophazamiseko nokubangelwa ziziganeko zoqhankqalazo. Litiko letemfundo eMpumalanga lithi selime ngemumo kuthi kubhalwe matikuletsheni longenato tihibe njengoba sekusele emalanga lambalwa kuthi kuqale loluhlolo. Kanti-ke bangetulu kwa-78,000 bafunze lababhalisele kuhlalela loluhlolo kulesifundza saseMpumalanga. With tightened security, we are working with the SAPS through Prof Joints, so we report to them. Even today, they are escorting our question papers as today we are delivering in Bushabela and Ehlanzeni. Umphathiso welitiko letemfundo eMpumalanga Lindi Masina sewukhiphe sexwayiso lesiqinile kulabo labatawubhala loluhlolo. We urge all our learners to adhere strictly to the examination rules and regulations. The department will not tolerate any form of irregularity or misconduct, as such action compromise the credibility or compromise the credibility of the entire examination process. Linyendi lebafunzi lisemandleni kwatise ukuthi litfole kwesekelwa ngetindlela letihlukahlukene. I stand here with a message that I know we all share. We are ready. When I look back, I realize that the journey to this moment did not start at the beginning of the year. Yeah. It started when we first entered the classroom. This journey has not been easy. We have faced sleepless nights, difficult tests, and moments of doubt. But we've also had the constant guidance of our dedicated teachers who never gave up on us. Baholi bahulumende waseMpumalanga banelithemba kuthi lesifundza sitawutfola ngetulu kwa-90% kuloluhlolo lwalomnyaka. Etindzabeni tethu ku Channel 163 lotiletselwa iNewsroom Africa, ngingumweli Masilela eCyril Clark Secondary School eMbombela eMpumalanga. Mongameli weli umnumzana Cyril Ramaphosa ubucacisele ubudlelwane bakhe atyholwa ngabo nalo ngusomashishini ongundabamlonyeni uHangwani Maumela okuze emva kokuba bekuthendi kumakhasi ezonxibelelwano imifanekiso yalo kaRamaphosa ehamba edlule emzini kaHangwani Maumela. Maumela wayenyaniswa nebholo lezigidi ngezigidi zerandi ezithe zanyamalala kwisibhedlele saseThembisa. Mongameli Cyril Ramaphosa uthi ngaphambili wayetshate nesizalwane sikaMaumela kwaye yonke imihla udlula kuyo le ndlu. In 2024, I am walking on that same street and a person comes out of this house and he greets me. And as I often meet people, I ask them, who are you? He says, I am Hangwani Maumela. And that's how he introduces himself to me. And Kakhulu-ke mamqwathi noncuthu ezindabeni ndiyakubulisa mbukele ekhaya ndikwamkelekala kudesika yam yemozulu mna ke ngegama ndikuthabile inzwakazi yabathembu mvanje
masijongeni imozulu siye siphawule kaloku mbukela ekhaya siphawuleni ke ngokubanzi iziganeko zemozulu ngamandla ke kuMzantsi Afrika uphela uyawuphola kakhulu kwemozulu ekhaya ba noko kwindawo ezininzi ezizinze kwimpuma nombindi welo Mzantsi Afrika phaya kaloku Ficksburg ngexesha lasekuseni bevusa kamnandi nguye kaloku la 10 degrees bavala usuku futhi belusongo kwakhona ngomso kusacwengile kuzolo kamnandi futhi ngaye kaloku la 28 degrees wona ke bethuna mqondo wakho phansi naphezulu kuloqala iphondo sivula phaya ephondweni ke lasempuma koloni mpela phaka kaloku indawo ezininzi ke ezizinze kumbindi nentshona yelaphondo njengapha kokalathoko kwasekuseni futhi akhona mafu abikiwe pha futhi ke ekhatshwa nguye kaloku la 10 degrees xa bevuka ngomso kanti ke zebenje futhi ke mbukele ekhaya phaka kolaphondo ke laseFreystata ngamandla futhi ke kwindawo ezizinze kumantla walaphondo phaka futhi ke kwimpuma njengapha eFrankfurt ekseni futhi kuhle kuzole kamnandi nje ngelashumi elikhatshwa sisihlanu kanti ke ithi imozulu phaya ephondweni futhi ke laphaya entshona koloni mpela mbukele ekhaya futhi ke kumazantsi phako George ekseni futhi qaba ngamafu mpela phaya ko 13 degrees naxa unyuka futhi Oudtshoorn futhi kusekuhle ekseni ko 12 degrees zebenje phaya futhi ke kwelaphondo laphaya ko Northern Cape ngamandla futhi ke kumantla walaphondo futhi ko Uppington ngexesha lasekuseni phaya ngo 13 degrees kutshise mpela ngomso emva kwemini beyivala imini ko 30 degrees kwakhona mbukele ekhaya kaloku yenje imozulu kwelaphondo laphaya ko Northwest mpela futhi ke mbukele ekhaya kumantla nentshona yelaphondo Tosca kwasekuseni futhi bavuka kamnandi phaya kuzolile ko 15 degrees kanti ke baphila kanje kwelaphondo lapha kaloku bethuna eGauteng njengapha kumazantsi welaphondo futhi nentshona yalo Carletonville kwasekuseni pha kumnandi ko 18 degrees napha ko Spring futhi kuhle xa bevuka ko 17 degrees nyuka nam kokubanzi pha kwelaphondo futhi mbukele ekhaya laseLimpopo mpela phaya kumazantsi walo bila kwasekuseni futhi pha ngo 20 degrees zimvula zindudumo ngomso ngorhatya beyivala imini ngo 34 degrees sehle njalo kokubanzi phaya ephondweni futhi ke mbukele ekhaya lasempumalanga njengapha ko Middleburg futhi kuyanetha kuyaduduma ekseni ngo 31 degrees lasesikhukhuza futhi ngalo mafu yonke lantsasa ngamashumi nje abenani mbukele ekhaya vumaman ndiyivale ndiso ngemozulu phaya ephondweni lokugqibela phake mbukele KwaZulu Natal impela futhi ke kwintshona namantla Newcastle ekseni futhi zimvula zithe chacha yonke lantsasa ngo 12 degrees mna ndikuthanda kangaka jwale miyoli Kapteni Bafana Bafana uRonwen Williams uthi umoya uphezulu kwinkampu yeliqela phambi komdlalo walo okugqibela ukuzibekela indawo kwindebe yehlabathi onyaka ozayo neRwanda ngokuhlwa nje ngentsimbi yesithandathu kamnandi mawethu.